Eko, Eko. Ya Pak. Ayo ikut Bapak ke sawah. Bapak kan sudah tua, kalau sendirian ya nggak kuat. Ya Pak, Eko mau ganti baju dulu. Iya. Sudah Pak. Panggil kakakmu sana, biar sekalian ikut. Ya Pak, sebentar. Eko panggilin Bang Joni dulu. Bang, Bang, apa? Ya, aku itu saja. suruh bantu Bapak di sawah. Gak mau, kotor. Sana pergi. Ya Bang. Gimana? Abangmu mau ikut? Enggak. Ya sudah, ayo kita ke sawah. Sana ambil cangkulmu. Iya Pak. Ayo Pak. Ayo. Mari Pak. Iya. Mau kemana Pak? Oh, mau ke sawah. Joni di rumah? Ya ada di rumah. Ya udah, saya mau ke sana. Iya. Oh, ya, silakan. Ini sih Pak. Ya. Assalamualaikum. John. John. Waalaikumsalam. Ya, tunggu bentar. Sini masuk dulu. Ya. Ada apa? Apakah barangnya sudah datang? Oh, barangnya sudah datang. Nanti kalau sudah ada saya kabari. Oh iya, jangan sampai lupa ya. Ya, siap. Saya mau pulang dulu. Ya. Gimana Jack? Wah, saya setuju kalau enggak. Saya pengen ketemu sama saya kemarin.
pemuda lemah itu saja sudah galau. Ya, gimana lagi bang? Kalau abang punya solusi lah. Besok ikut saya ke ladang. Besok ada pesta miras. Biar stres kamu hilang. Wah, oke bang, siap. Siap. Daftar tuh ada. Ya, nggak apa-apa. Yang penting aku suka. Siapa itu baru saja? Halo? Siapa? Halo, ini barangnya sudah ada. Nanti kita transaksi di tempat seperti yang biasa. Oh, ya ya. Saya tunggu di sana. Siap. Siap. Ah, apa nih? Bang Joni lama amat. Padahal datang. Sudah gak sabar gue mau ambil barangnya. Izinkan ku menjaga dirimu. Lama amat, John. Iya, tadi ada urusan. Kan apalah. Iya, anak muda. Iya, siap. Ini barangnya. Saya coba dulu ya. Iya. Wah. Kayaknya ini. Wah, masuk. Itu yang paling fly. Siap. Yang ini apa ini ya? Kalau itu yang ya sedikit membunuh lah istilahnya. Hmm. Ini uangnya. Gak dicek dulu? Gak usah, saya percaya. Iya, siap. Wes. Yos. Bensin ya. Kita yo, dia bis kecil lambat, melaju, melambat, dia selalu hebat.
Wah, siapa ini? Orang lagi santai juga gua aja. Halo, ada apa Bang Alek? Halo Bang Jack. Ini Bang Jack. Tempat biasa. Kita nge-fly. Katanya sudah datang. Oh, tempat yang kemarin. Siap. Iya, siap. Saya tunggu. Jangan lama-lama ya. TB. Iya. A few moments later. Hei, ayo. Lama amat sih Jack. Ini Bang, tadi. Nih, dibawain enak-enak. Wah ini ya mantap. Ayo kita ke tempat biasa. Ayo, Barangnya sudah ada ini. siap. Ayo. Ada Pak itu. Kayak ada yang mencurigakan. Kok dua orang teman ada apa itu? Wah, jangan-jangan Wah kayaknya ini enak ya. Iya, tadi belinya di depan sono. Apa minyak kebun kayak gini ya? Ya, itu sih tergantung abang. Bisa sukses apa tidak. Iya. Yang penting kan nge-fly. Oke. Wah, ada tanggul nih Bang. Dapat kita jual nih. Berapa ya kalau dijual ya? Ya, kira-kira lumayan lah buat beli minuman lagi. Siap. Ah ini tempatnya terlalu kecil ya, nggak apa-apa. Yang penting kan Siap. nih ada barangnya. Dalam amat sih. Banyak sekali Bang. Ya. Dari Bang Joni tadi. Mau yang mana kamu, yang ini atau yang itu? Ya, dua-duanya juga mau. Nggak ada tempat duduk. Nah. Saya nge-fly. Minum. Gimana Bang? Enak Bang? Nikmat, mantul. Ada manis-manisnya? Legit. Siap. Mahal ini, mahal. Kamu gak bisa beli ini, mahal. Berapa Bang 2 biji Bang? Ini urusan orang dewasa, anak kecil gak boleh. Abang gitu sih. Minum lagi.
aman. Telepon polisi ah. Nomornya berapa ya? Ya, 999. Tuh. 999 itu kan nomor apa ya? Iya, nomor di kartun ya. Wah, coba dulu ah, siapa tahu berhasil. Siapa ini? Halo? Mana? Halo, Pak. Di sini ada 2 orang mencurigakan, Pak. Gak tahu ngapain, Pak. Sepertinya transaksi narkoba atau apa, gak tahu, Pak. Yang jelas 2 orang, satu kecil, yang satu sedikit besar, Pak. Oh, siap. Segera meluncur. Oke, Pak. Makasih. Ada telepon. Halo, Serasan. Halo, ini ada tugas mereka. Cepat kemari, kita ketemu di wilayah biasa. Oh, siap. Segera meluncur. A few moments later. Selamat siang. Bapak yang menelpon dari kepolisian. Iya, Pak. Gimana orangnya? Sana, Pak. Saya Arah lihat. mana? Ke arah utara, Pak. Oh, siap. Ayo, di sana. Jadi sebentar. Kamu ke arah sana, saya ke arah sana. Siap, Dan. Laksanakan. Siap. Wah, ini pasti motornya pengguna narkoba. Wah, benar ini. Oh iya, ini apa motornya? Tinggal di sini lah. Ikut ke kantor. Ngapain kamu tadi? Cuma nongkrong di sini. Nongkrong apa? Coba cek. Siap. Apa ini? Apa itu? Tidak tahu. Jangan bohong. Tidak tahu. Coba periksa. Sabu-sabu Dan. Wah. Tolongan kamu. Ayo ikut ke kantor. Ayo. Jelaskan di kantor. Ini motormu? Ya, Pak. Kamu dapat barang itu dari mana?
Jadi Bang Joni, Pak. Ini siapa? Bang Joni itu. Edar narkoba, Pak. Kasih tahu alamatnya. Siap. Buat jalan. Ini rumahnya. Iya Pak. Benar ini rumahnya. Benar Pak. Ya. Kawan bohong, kamu yang akan sama saya. Siap, berdua. Tuh. Ada apa ini? Kamu yang berani. Ya, benar. Siap. Hai, bisa ke kau. Benar. Ya, bernama Joni. Benar dia bernama Joni. Ya, benar. Jangan saya apa?